الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليها علمه وبسط لهم من فائض منة ما جرت به في أقدارهم اسمه صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه
وما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتأطرت بوجودها أكناف الوجود، وترزت برد العوالم بالتراج تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع، تجلي قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. صلى الله عليه. حيث أبرز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان، وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا النبي. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غامر الكون بهجة وجمالا. يا لقلب سوق توالى بحبيب عم الأنام نوالا. قد ترقى في الحسن أعلى مقامي، وتناهى في مجده وتعالى. يا لقلب سروق توالى بحبيب عم الأنام نوالا. لاحظته العيون في مجتلاته باشرا كبلن يزيح الضلالا. يا لقلب سوق توالى بحبيب عم الأنام نوالا. وهو من فوق علم ما قد
رفعة في شؤونه وكمالا. يا لقلب زروقا توالى بحبيبي أعمل أنا ولا. سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معاني الجنان. صلى الله عليه انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق النار. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق الشواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. صلوا عليه. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في قطعة الكمال وقام بحق الربوبية في موادن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلى الله عليه. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أفضل الأقوال بنشر كرام نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا
الله غفار الذنوب نحن الوجنا في حماكم والله يا خير الأنام نحن الوجنا في حماكم والله يا خير الأنام أنت شمس أنت بدر أنت في الدنيا إمام لا إله إلا الله يا مولانا لا إله إلا الله غفار الذنوب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بجهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفجت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغافرة فانبلغت بين التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ذمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرب به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار جهوره وبهر فتعلق همة الراكم لهذه الهروب بأن يرقم بهذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت الأرسل لا تبي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تقرب الأكلام عن شؤون خير الأنام
ولكن حزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين لا يتعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عدد شوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولا الله ينبغ به المتكلم والسامع ولا الله ينبغ به المتكلم والسامع ولا الله ينبغ به المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويترحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهنا حثنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرب بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في هدائكه الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله والنور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق مرس في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث وقد تعدت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليهم السلام حتى أوصلته يد العلم القديم
إلى من خصصه بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخام في آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صبح عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمته عشاؤها بمعونة الله محافظة على هكها جدرة وسولها فحمله برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وكرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجد السميع اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حبلها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم صوب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهين قرب ونولعها ذا الهبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترهيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة غشبت قناء هذا المستور ليبرج نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل النور وبذل حق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدر عند ودعه
الرحمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماد الممدود فأدرت بثوبك الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأنت الوقت الذي رتب الله على وذوره وجود هذا المولود فانبلغ سبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام مثله نعم وأين في العراقين والشام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام يعطينا ما قد سألنا من عطاياك الجسام
منا بلقاء خير الأنام وبلغ المختار وإنا من صلاة وسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف حبيبنا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا صلى الله عليه وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجيد إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سلة أخلاق الحيبة الكوية التي ترتعد منها فرائس والأقوياء من البرية ومن نشر به تعطرت الطرق والمنازل وبأرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو حبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود أجمل بوصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصف عز قد تعالى مجدها أخرجت أعلى نجم سها بعينانه وقد انبسط القلم في تدوين ما فاده علم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرمه الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الختم كما يسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما أشكو غرامي يا نور الوجود
مغرم والمدح فني يا بدر التمام طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود أنا نيت أمي يا معدن الجود أنا نيت أمي يا معدن الجود يا سراج الأنبياء يا عالي الجناب يا سراج الأنبياء يا عالي الجناب يا إمام الأنبياء إن قلبي تاب يا إمام الأنبياء إن قلبي تاب طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود أنا نيت أمي يا معلن الجود أنا نيت أمي يا معلن الجود اسري في الأعراض عني أضلني السقام اسري في الأعراض عني أضلني السقام فيك قد أحسنت ظني فيك قد أحسنت ظني فيك قد أحسنت ظني يا سامي لما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وعليك الله
إنها يجري طال يكفي نور الأهلة إنها يجري طال سيدي والعمر ولا جند بالوصل جند قال ما أشكو غرامي يا نور الوجود قال ما أشكو غرامي يا نور الوجود Amin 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 ya Allah Rabbil Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نظر فكر من دران الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل السعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يعطف عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوج الآمل فتعود ظافرة وعلى باب تحاد الرحال فتغشاها منه البيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين أبيك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامي راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المخبوب لك والمخصص بالشرف الأبخار في كل موطن من مواطن قرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وسكوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الأبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة ربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وتبلغنا من شرب القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبترك اتباعه من السالكين ولحقك وحق من المعدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا أسماء برحمتك الخاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جب من الدين توجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران
أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووله وظاهره عم ببركته والشجهة أولادنا ووالدينا وأهل كترنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم تلك في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنى وصورا، واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمة على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط الأدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وإدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين المنافقين والكفار، وجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا، وجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا، وجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الهرز المكي من الذنوب والخطايا، وادمنا في العمل بطاعتك والسرك بخدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Kita sama-sama membaca salawat kamilah, mudah-mudahan dengan keberkahan kita membaca salawat kamilah serta maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segala niat dan hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala urusan kita dimudahkan Allah, urusan dunia bil maisarah, urusan akhirah bil maghfirah, dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur, diberikan kesehatan, diberikan keafiatan, dapat beribadah kepada Allah, dan mudah-mudahan kita semua dihindarkan bala dan bencana oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semua diberi keselamatan oleh Allah ala hadhihi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به وتنبرد به الغرب وتقضى به الحوائد وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنبرد به الغرب وتضى حوائد وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة
سلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنبرد به الغرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الفاتحة روح صاحب الكتاب نصح الدينية والأصل الإيمانية للإمام شيخ الإسلام قطب الدعوة الإرشاد الحبيب عبد الله بن علي الحداد وصولي وفرعي أن الله تقسم برحمه والمغفرة أن الله يعلي درجاته الجنة ويحفظنا بذاه وينفعنا بأسراره وأنواره وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبركتنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب عبد الآبدين أو دهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وثبت لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الإمام قطب الدعوة الإرشاد الحبيب عبد الله بن الحداد في كتاب النصائح الدينية والوصايا الإيمانية ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه رضي الله عنا وعنكم أجمعين. وأما الإحسان إلى الأصحاب فهو مأمور به ومرغب فيه ومندوب إليه وللأصحاب حقوق تجب مراعاتها وتتأكد المحافظة عليها إلى آخره. أما بعد. Alhamdulillah, di dalam kesempatan ini kita masih diberikan Allah panjang umur serta sehat walafiat. Dengan taufik serta hidayah inayah Allah, kita dikumpulkan di majelis yang penuh mulia, di majelis yang penuh berkah, yaitu majelis ilmu dan majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan adanya kita berkumpul di majelis ini, Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan rahmat kepada kita semua, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan segala dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa keluarga kita, dosa orang beriman, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semua dapat keberkahan dan mendapatkan syafaat daripada Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita sanjungkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, zuriat dan orang-orang yang mengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Seperti biasa kita membaca kitab Nasaihud Diniyah wal Wasayil Imaniyah yang disusun oleh Al-Imam Qutbud Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Mudah-mudahan kita semua dapat keberkahan daripada beliau dan mudah-mudahan kita dapat mengamalkan daripada susunan beliau. Amin ya rabbal alamin. Qala radhiyallahu anhu radhiyallahu anna wa ankum ajma'in. Wa ammal ihsanu ilal ashab bahwa ma'murun bihi wa muraggabun fihi wa mandubun ilaihi. Dan adapun berbuat baik kepada kawan sahabat, maka bermula dia diperintahkan dengan dia dan digemarkan, disenangkan padanya dan disunatkan kepadanya. Walil ashabi hukukun tajibu mura'atuha wa tata'akkadul muhafadzatu 'alaiha. Dan bagi segala sahabat itu beberapa hak yang wajib dipeliharanya dan selagi kuat dikuatkan oleh memelihara atasnya. Qala Allah Ta'ala, telah berfirman oleh Allah Ta'ala, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakini wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi. Telah berfirman oleh Allah Ta'ala, dan beribadahlah kalian akan Allah dan jangan kalian mensyirikatkan dengan Dia Allah akan sesuatu apapun, dan dengan kedua orang tua hendaklah berbuat baik, dan dengan keluarga dan anak yatim dan orang miskin dan tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh dan kawan yang karib atau kawan yang dekat. Jadi kalau kita berisi kawan, maka disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan disunahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita bakawan itu hendaknya kita berbuat baik lawan kawan. Tapi sebelum kita bakawan, maka hendaknya kita mencari kawan. Maksudnya kalau kawan itu kan banyak ya, kalau lah ada yang kawan biasa aja ya kalau. Nah, maksud di sini adalah kawan dekat, kawan yang parak. Nah, jadi kalau kita basic kawan yang parak itu, maka hendaknya kita berbuat baik lawan kawan tersebut. Maka Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu, beliau menjelaskan di dalam kitab Bidayatul Hidayah, ujar Sidin, kalau kita ini hendak bakawan, artinya bakawan kepada orang yang kita dekati, artinya kawan yang bujur-bujur, kawan dekat, kawan parak, maka hendaknya ujar Sidin kita memandang atau melihat yang pertama itu dengan cara memilih kawan. Karena kawan atau sahabat, hendaknya kita memilih kawan atau sahabat yang dekat itu, yang mana kawan itu bisa mengajak kita, membawa kita untuk kebaikan, atau kawan yang mana di situ bisa menjadikan kita dekat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada beberapa macam, ujar Imam Ghazali, kalau kita itu hendak bakawan, hendak mencari kawan, maksudnya kawan dekat lah. Mengaran kawan tuh banyak bang ya kalau lah. Ya kan ada kawan biasa ya kalau lah. Tapi ada juga kawan yang parak benar. Nah itu yang perlu dicari. Kayak apa? Yang pertama, hendaknya mencari kawan itu orang yang berakal. Orang yang berakal.
Maka tidak ada kebagusan, kebaikan bakawan lawan orang yang kada berakal, orang yang bodoh. Kenapa? Karena akibatnya akan membawa kepada permusuhan dan menyakitkan akan hati. Jadi yang pertama kalau kita itu mencari kawan, cari kawan tuh yang berakal. Artinya kalau kita bakawan lawan orang yang kada berakal, orang yang bodoh, khawatirnya kena menjadi permusuhan atau menjadikan sakit hati. Yang ngaran kada beakal tuh leh, ngarannya bodoh, jadi gampang benar inya menyakiti hati lawan kawan. Tapi kalau kita mencari kawan yang inya berpikirnya luar biasa, pikirannya yang cerdas, pikirannya yang jernih, itu bagus. Karena kawan yang kayak itu tuh inya berpikir hendak menyakiti kawan. Maka jadi kata Imam Ghazali, kalau hendak berkawan, carilah kawan yang berakal. Yang kedua, carilah kawan itu orang yang baik akhlaknya. Jadi cari kawan yang baik akhlak. Maka janganlah engkau bersahabat atau berkawan dengan orang yang jahat perangainya atau akhlaknya, yaitu orang yang tidak dapat mengawal dirinya ketika marah dan ketika ia dirangsang oleh nafsu syahwatnya. Nah, jadi yang kedua ini pulang, kalau kita hendak mencari kawan, cari kawan yang baik akhlaknya. Karena amun kita bakawan lawan orang yang kada baik akhlaknya, nang orang yang kada baik akhlaknya itu inya kada kawa mentret atau mengawal di dalam sifat marahnya itu lah. Dan juga orang yang kada baik akhlaknya itu inya itu bisa membawa condrong di dalam mengikuti hawa nafsunya. Kenapa? Karena kada baik akhlak. Makanya kita itu dimisalkanlah atau dicontohkan, kalau kita bakawan lawan orang yang berjual minyak harum, maka tak umpat jua harumnya. Tapi bila kita bakawan lawan orang tukang panai besi atau orang tukang las, kan, mengeluarkan api, bakawan lawan gitu, kada banyak sedikit bisa ada tersambur apinya juga. Maksudnya apa? Amun kita bakawan lawan orang baik, kada banyak sedikit tak umpat juga baiknya. Bakawan lawan orang-orang soleh, ya kullah, tak kumpul lawan orang-orang soleh, orang-orang yang baik luar biasa, kada banyak sedikit tak umpat baiknya. Tapi bila kita bakawan lawan orang yang kada baik, orang yang jahat, nah ini karena kita sering bertamu lawan inya, karena kita rancak bergabung lawan inya, rancak berkumpul lawan inya, kada banyak sedikit bisa tak umpat daripada yang kejahatannya lah. Lain anu jar ulun kuat juga aja imannya. Nah itu kalau orang kuat iman ya, kalau khawatirnya, karena kalau kita kada kuat keimanan kita bisa tak umpat amun bakawan yang kada baik. Nah jadi kata Imam Ghazali, sebelum kita bakawan tuh maka carilah kawan, artinya kawan yang dekat itu kawan apa? Kawan yang baik akhlaknya. Yang ketiga, carilah kawan itu orang yang soleh. Kalau tadi baik akhlaknya lah. Yang ketiga, cari kawan bakawan lawan orang yang soleh. Maka janganlah engkau ujar sidin bakawan lawan orang yang fasik, yang selalu mengerjakan dosa besar. Karena orang yang takut akan Allah Ta'ala
tidak mengekali di dalam membuat dosa yang besar. Dan orang yang tidak takut kepada Allah tidak dapat dipercayai sepenuhnya. Nah, jadi yang ketiga, jangan hendaknya kita mencari kawan itu kawan yang soleh. Namanya kah soleh? Artinya orangnya lah. Mau namanya soleh, kelakuannya solehnya bagus juga ya kalau lah. Jadi artinya orangnya orang-orang soleh, baik orangnya. Nah, jadi bakawan lawan orang yang soleh. Kenapa? Kalau kita nih bakawan lawan orang fasik. Apa gerang arti fasik? Orang yang menggawi dosa besar atau berterus-terusan menggawi dosa kecil. Itu fasik ngarannya. Lah. Jadi arti fasik itu apa? Orang yang mengerjakan dosa besar atau berterus-terusan menggawi dosa kecil, itu fasik. Karena orang yang menggawi orang fasik itu orang yang kada takutan lawan Allah Subhanahu wa taala. Bila orang itu kada takutan lawan Allah Subhanahu wa taala, sepenuhnya itu kada kawa dipercaya. Lawan Tuhan aja, lawan Allah taala aja inya kada takutan, apalagi lawan manusia. Nah, itu kan. Jadi amun kita bakawan lawan orang fasik, paribahasanya lawan Allah taala aja nya kada takutan, apalagi lawan kita. Nah, jadi hendaknya kita mencari kawan itu orang yang soleh. Yang keempat, kata Imam Ghazali, hendaknya kita mencari kawan itu jangan bakawan lawan orang yang tamak dunia. Jangan engkau berkawan dengan orang yang tamak dunia, karena berkawan dengannya adalah racun yang dapat membunuh, karena tabiat itu cepat sekali meniru dan mengikuti tabiat yang lain. Dan perangai yang baik cepat sekali berubah menjadi jahat, sekira-kira kita tidak menyadarinya. Nah, jadi yang keempat, jangan kita bakawan ujar sidin lawan orang terlalu tamak lawan dunia. Jaga bahasa kita, jaga kawan dunia tuh digulungnya sudah. Nah, itu kita tuh kan mencari juga dunia, tapi dunia gasan akhirat. Karena ujar Nabi Muhammad SAW, ad-dunya mazra'atul lil akhirat. Dunia itu untuk tanam-tanaman atau untuk berkebun gasan akhirat. Lah, jadi kalau orang kita ini bakawan lawan sedikit-sedikit masalah dunia misalkan, otomatis kita bisa cepat benar hendak juga ya kalau. Nah, tapi kalau orang itu, kalau kita bakawan walaupun gawennya dunia tapi dasar inya pemurah misalkan, nah ini bagus ya kalau. Kenapa? Karena dunianya gasan akhirat. Ada ini tamak, hendak inya menginginkan dunia itu, artinya dengan tujuan bukan untuk akhirat. Nah, jadi jangan bakawan lawan orang yang tamak lawan dunia, kata Imam Ghazali. Banyak sedikit yang bisa hendak juga kita ya Allah. Yang kelima, kata Imam Ghazali, hendaknya kita bakawan lawan orang yang sifatnya benar atau sifat jujur. Maka jangan engkau bersahabat dengan orang yang pendusta. Barangkali ia akan menipu engkau, karena ia laksana patamurgana yang seakan-akan mendekatkan yang jauh atau menjauhkan yang dekat. Jadi hendaknya kita ini bakawan dengan orang yang sifatnya benar. Jangan kita bakawan lawan orang yang pendusta. Lah, kenapa? Karena orang yang pendusta itu laksananya itu menghalalkan atau laksananya itu menginginkan sesuatu yang asalnya jauh, kau diparakakannya. Yang parak kau dijauhakannya.
Itu orang sifat pendusta. Artinya apa? Kalau orang itu sifatnya pendusta, maka orang itu kadang-kadang yang haram dihalalkannya. Nah ini. Jadi kalau kita bakawan non orang sifat pendusta itu orang yang kada sifat benar, kita bisa tertipu lawan inya. Ya, jadi 5 macam lah. Kalau kita hendak mencari kawan, yang pertama yaitu orang yang berakal. Yang kedua, orang yang baik akhlaknya. Yang ketiga, orang yang soleh. Yang keempat, jangan bakawan lawan orang yang tamak lawan dunia. Yang kelima, hendaknya bakawan lawan orang yang benar. Kalau sudah kita menemukan daripada yang 5 macam itu, maka kita dituntut pulang bagaimana adab kita, akhlak kita lawan kawan kita. Waruwiya anhu alaihi afdalus salatu wassalam annahu qala ma min sahibin yashabu sahiban walau sa'atan min naharin illa su'ila an sahabatihi yaumal qiyamah hal aqama fiha haqqallah au adha'ahu. Dan diriwayatkan daripadanya Nabi atasnya seabdal-abdal salawat dan salam. Artinya diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya bersabda ya Nabi. Jadi Nabi bersabda, ujar Nabi, tidak ada daripada orang yang bakawan, yang mana bakawan ia akan kawan, dan sekalipun satu saat, artinya sewaktu aja. Ada yang mentafsirkan sa'ah itu kan seperti memarah susu, artinya kayak susu kambing kan, atau susu sapi, atau seperti memecah susu atau seperti memecah hintalu. Artinya waktu sa'ah itu berarti satu mat banar ya kalau leh. Artinya satu mat saja bakawannya itu. Nah, jadi tidak ada daripada orang yang bakawan ia akan kawan, dan sekalipun satu mat saja nih daripada siang, kecuali artinya ada yang bakawan ditanya orang daripada kawannya pada hari kiamat, apakah ia melaksanakan pada hak padanya kawan itu akan hak Allah atau menyia-nyiakannya. Jadi bila kita bakawan ini walaupun satu mat aja nih bakawan, itu kena pada hari kiamat ditakuni orang kena kayak apa lawan kawan, bujur-bujur kah melaksanakan hak kawan nih, atau menyia-nyiakan kah? Nah itu. Jadi makanya di sini selain kita mencari kawan, kita juga dituntut bagaimana kita beradab, berakhlak atau berbuat baik lawan kawan kita. Karena kalau kita menyia-nyiakan kawan kita, kayaknya ditanya. Apalagi kita bakawan itu memang ada apa? Ada sesuatu mengambil kesempatan dalam kesempitan misalkan. Nah ini, artinya kita bakawan itu memang sesuai apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalau kita bakawan kadang melaksanakan hak daripada kawan, itu kaina ditanya pada hari kiamat. Wa qala alaihi salatu wassalam, khairul ashab khairuhum li sahibihi wa khairul jiran khairuhum li jarihi. Telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik bakawan, sebaik-baik mereka bagi kawannya. Ya, jadi sebaik-baik orang bakawan itu kayak apa? Itu sebaik-baik lawan kawan. Bukan jahat lawannya ada, tapi baik lawan kawannya. Lah.
Dan sebaik-baik bertetangga, kayak apa sebaik-baik orang bertetangga nih? Yaitu sebaik-baik mereka bagi tetangganya. Jadi sebaik-baik manusia lawan kawan, yaitu orang yang baik lawan kawannya. Berarti baik tuh orang itu. Amun orang itu lawan kawan satu mat ada masalah, berarti kan baik itu ya kalau leh. Jadi kalau kita hendak bakawan tuh artinya kita jadikanlah kita itu kawan yang baik bagi kawan kita. Walaupun kawan kita kada baik lawan kita, ya Allah lah. Karena ujar Nabi Muhammad, sebaik-baik orang bakawan itu sebaik-baiknya baik lawan kawannya. Sama juga lawan tetangga. Lah, sebaik-baik orang yang bertetangga yaitu nya baik lawan tetangganya. Walaupun tetangganya kada baik, tetap inya baik tuh orang itu. Amun Nabi sudah madahkan orang itu baik, pasti sudah baik ya kalau orang itu baik, pasti sudah mendapatkan keberuntungan. Wa qala alaihi salatu wassalam ma tahabba ithnani illa kana ahabbuhuma ila Allahi ashaddahuma hubban li sahibihi wa fi riwayatin arfaqahuma bi sahibihi. Dan telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak berkasih sayang oleh berdua kecuali berkasih sayang adalah kecintaan atau kasih sayang keduanya itu kepada Allah lebih bersangatan keduanya cinta bagi kawannya. Dan pada riwayat yang lain kasih sayang keduanya bagi kawan-kawannya. Artinya orang itu bakawan berdua, tapi inya apa? Bakawannya itu tahabbalillah, artinya berkasih sayang karena Allah. Maka orang itu Allah pun bersangatan cinta lawan orang tersebut. Lah, Allah pun bersangatan cinta lawan orang tersebut. Artinya apa? Inya itu bakawan bujur-bujur karena Allah. Kayak apa orang bakawan karena Allah tuh ya? Artinya inya bakawan tuh tujuannya kayak menuntut ilmu bakawan itu kan? Itu kan karena Allah itu. Ke majelis baimbai. Itu berarti bakawan itu karena Allah. Kenapa? Karena di dalam bakawannya tuh tujuannya kesan apa? Kesan akhirat ya kalau lah. Nah jadi ujar Nabi ma tahabba ithnani ila kana ahabbuhuma ila Allah ashaddahuma hubban li sahibihi wa fi riwayatin arfaqahuma bi sahibihi. Wa aslu sahabah sidqul mahabbah wa thifaul mawaddah wa mahma kana dzalika billah walillah fathawabuhu azimun. Wa qala alaihi salatu wassalam qala Allah ta'ala wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajallisina fiyya wal mutazawwirina fiyya wal mutabadzilina fiyya. Wa qala alaihi salatu wassalam yaqulullahu ta'ala yaumal qiyamah ainal mutahabbuna bijalali al-yawma adhulluhum bidhilli yawma la dhilla illa dhilli. Dan asal bakawan itu apa? Yaitu sebenar-benar cinta dan sebersih-bersih kasih sayang. Dan apabila adalah yang demikian itu, inya bakawan artinya dengan kawan yang baik. Kadida bakawan tu basarikan kada. Cuma tujuan bakawan tu apa? Gasan akhirat. Ya kalau yang seikung baik lawan seikung, yang seikung sayang lawan seikung, lah tujuannya apa? Gasan akhirat juga. Bakawan tulak ke majelis ya kalau
bakawan juga ngarannya ya kalau atau menuntut ilmu atau kebaikan barangnya ya kalau berbuat baik apakah ya kalau gasan untuk kebaikan misalkan inya bakawan nih. Nah itu, dan apabila adalah yang demikian itu pada Allah dan bagi Allah, maka pahalanya itu besar, ganal pahalanya itu lah. Dan telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi telah berfirman Allah Ta'ala, artinya ini adalah hadis qudsi. Hadis qudsi artinya langsung daripada Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, wajib cintaku, artinya wajib orang itu mendapatkan kecintaan Allah bagi orang yang berkasih sayang pada aku. Orang itu berkasih sayang karena Allah, maka wajib dapat cintanya, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita bakawan itu karena Allah, artinya kita berkasih sayang, kita baik lawan kawan kita, tujuannya gasan Allah juga, artinya karena Allah juga gasan akhirat juga, maka orang itu wajib mendapatkan kasih sayang atau cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan orang yang duduk ujar Allah Ta'ala nih pada aku, kita ini bakawan nih, berdudukan ini bakawan kalau berjamaah, kita berjamaah berdudukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita berduduk di sini, berkumpul di sini apa? Berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berduduk di sini apa? Untuk bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka orang itu duduk karena aku, berarti dapat wajib ujar Allah Ta'ala mendapat kasih sayangku. Dan orang yang berziarah-ziarahan, ziarah mereka, yang satunya menziarahi yang satunya, ya kalau atau yang hidup sama-sama menziarahi yang hidup, atau yang hidup menziarahi yang meninggal, sama aja ziarah juga kalau lah. Apa tujuannya? Karena Allah Ta'ala. Maka orang itu wajib daripada mendapatkan kasih sayangnya Allah Ta'ala. Wal mutabadzirina fiyya, dan orang-orang yang mana berkorban mereka pada aku. Yang satunya berkorban lawan yang seikungnya misalkan. Artinya yang satu kawan yang satu membantu lawan kawan yang seikungnya. Kenapa tujuannya? Karena Allah Ta'ala. Maka orang itu ujar Allah Ta'ala wajib mendapatkan daripada kasih sayang aku. Dan telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala yaumal qiyamah, selagi berfirman oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat. Jadi Allah Ta'ala berfirman pada hari kiamat, artinya Allah Ta'ala berkiawan nih. Ujar Allah Ta'ala, ainal mutahabbuna bijalali, di mana orang-orang yang berkasih sayang mereka dengan sebab kebesaranku. Mana orang nih? Nang mana waktu di dunianya Masya Allah lawan kawan-kawannya baik, lawan kawan-kawannya berkasih sayang. Tujuannya apa? Untuk kebaikan juga, untuk akhirat juga, untuk Allah Ta'ala juga tujuannya, untuk kebesaran Allah, untuk mengagungkan Allah, untuk membesarkan Allah. Di mana kita bakawan di dunia sini ya kalau kita sini bakawan berkumpul di sini apa? Untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita di sini kadeda nang duduk di sini, ada yang di dalam, ada yang di luar. Kadida di dalam hati kita ini rasa permusuhan tuh kadeda ya kalau lah. Kadeda nang bisa bermusuhan ini enggak ada. Di sini apa tujuannya? Kasih sayang ya kalau. Baik sabar taat. Kadeda tujuannya anak ini nang bermusuhan kada. Al mutahibbuna, artinya orang yang berkasih sayang. Di mana kata Allah Ta'ala? Pada hari aku naungi akan mereka pada kenaunganku. Pada hari tidak ada kenaungan kecuali naunganku. Jadi orang-orang yang mana berkasih sayang, sama-sama manusia, tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahabba fillah. Orang yang berkasih sayang karena Allah berkumpul
tidak ada permusuhan baginya. Tapi tujuannya kenapa? Karena mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, maka pada hari kiamat orang itu akan mendapatkan kenaungan oleh Allah yang mana tidak ada kenaungan kecuali kenaungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita di hari kiamat mendapatkan kenaungan Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau sudah hari kiamat, ada yang diriwayatkan matahari itu cuma sejengkal. Bayangkan. Ya kalau sudah musim kemarau kita ya Allah jarang hujan kayak apa panasnya ya Allah. Luar biasa panas. Tapi kalau hari kiamat kadang-kadang membayangkan kita ya Allah lah. Tapi kalau kita berkumpul di sini ya Allah lah, ada rasa permusuhan kita ya Allah. Tujuannya cuma kita mengagungkan Allah di sini, berkasih sayang kita, tidak ada bermusuh-musuhan. Mudah-mudahan pada hari kiamat mendapatkan kenaungan ya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita semua dapat taufik, hidayah dan inayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kalau kita mengamalkannya dan mudah-mudahan kita mati dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله